Cyfres newydd sbon gyda fi Jonathan Davies a hi Eleri Siôn. Wel dros 3/4 awr nesa ni'n mynd i cael lot o sport a lot o sport. A ni yng nghwmni ein gwesteion arbennig iawn. Byddwn ni hefyd yn sgwrsio am Cymru yn erbyn De Affrig yn Stadiwm y Millennium. Oedden ni'n mynd i weud cwpl o jôcs am chwaraewyr Cymru fan hyn, ond yn anffodus roedd y ranbarthau wedi gwrthod rhyddhau y jôcs. Trach yn slow, trach yn slow. Ag mae ni ddau arbenigwr, dau foi sy'n ladlu rygbi, ag o le wy'n iste, maen nhw'n arogli o rygbi. Rhowch groeso mawr i'n capteniaid ni, y dyfarnwr fyd enwog Nigel Owens a'r cyn chwaraewr rhyngwladol Roland Phillips. Right, nawr te boys, mae cwpl o westeion 'da chi. Roland, pwy sy'n fainc gyda ti yno? Rwy'n ecstatic. Achos ar TV mae'r excellent, exciting, a boi gyda'r X Factor, Rhydian Roberts! Yeah! Ar ochr arall hyn, mae ex-chwaraewr Abertawe, ex-coach Scarlets, ex-captain Cymru, a falle nawr ex-ffrind fi. Na. Reit, croeso mawr i Robert Jones! A fi yw yr ex-defence coach o Cymru! Yeah! Right, Nigel, pwy sydd gyda ti ar y fainc heno? Wel, fi ar y fainc, mae Big... Oh, sorry, Big Brother star. A Miss Cymru 2003. Dim ond achos Eleri yn trial. Nigel, un pwynt sy'n dechrau'n agor boi. Da iawn. A mae ddi wisgo lliwiau Tumble, ware teg iddi. Imogen Thomas! Of course, chwaraewr gore eriod o Drefsaran. Wedi chwarae dros 250 y gemau i Llanelli. Hwna jyst 10 yn llai na'r Van Burger un na. Gareth Evans! A tu ôl i'r tîmau, mae 'da ni ddoi glwb sy'n mynd i ddangos eu cefnogaeth, a siŵr o fod yfed y bar yn sych cyn diwedd y bws. Yn cefnogi tîm Roland, mae'r anhygoel Clwb Rygbi Porth Tywyn! Helo, croeso i Clwb Rygbi Porth Tywyn. Dros y wal, y berwi ar y tân, dros y wal, y berwi ar y tân, ar gael wedi symud, Johnny Fach. Maen nhw'n gwisgo lan fel fools bob blwyddyn a reidio bikes o fan hyn i Llanelli yn stopo pob tafarn yn y ffordd lan a ffordd nôl. Joio! Dan the six pack! Wow! Mae Elaine dyn yn priodi wythnos nesa. Mae rhaid i chi fynd nawr, mae parti dan Summers dyn ni. Ta-ra! Fel chi'n gweld, Porth Tywyn yw'r gore! Yn cefnogi tîm Nigel yr wythnos hon, mae Clwb Rygbi Tumble. Croeso i Tumble! Y boys yn ware gyda ni nawr nôl yn y 60au. Neu 70au, 70au te. Ni'n credu nawr bydd un o'r boys nawr sydd wedi symud o pentre, local boy, yn neud yn dda. Mae fe wedi mynd rhywle nawr, mae'n cwato nawr. Mae Dwayne nawr wedi cwato wrthon ni nawr. Ned Flanders, yeah. Shut it! Troi rownd i gweud helo i pawb. Wel, Dwayne wrthyn ni. Diolch am dod in. Diolch ar dros ben. Cut. Nawr, mae gan ein holl